パンダさん来た？パンダさん来た？大丈夫？置いて行ってくる。パンダさん来た。来た？プレゼン。ああ、いっぱいなのやね。何やね。Co to? やねく何？ Nowy prezent. Od kogo? Janek. A kto przyniósł prezent? Święty Mikołaj. Święty Mikołaj. やねどうしたの？わあ。何入ってる？何入ってるかな。全部開けるの？ヤンくん。わ何入ってるかな。ー。Co to jest? O. 何入ってた？ Wow. わ Ciekawe, co to jest? Nie wiem. 書いて。後にしたそれは後で。じゃあ他に誰がいいの？誰がヤンくん誰が一番嬉しい？これは大きいのは？大きいのいらない？大きいのは嬉しい。大きいの嬉しい？ Chcesz otworzyć? Tak. Tata pomożesz? Nie? Zobacz. Widzę. Zwierzątka To są. jest zwierzątka. Zwierzątka są. Tutaj żyrafa jest. Żyrafa jest. A który ten duży chcesz otworzyć? Nie? Tak. Ojej. Święty Mikołaj się miły. Tak? Tak. To jest mój prezent. To jest mój prezent? A może to dla mamy prezent jest? To jest moje. Twoje? A. To jest... ママのは？ママのは？ヤンくんのプレゼントかな。O. 何ヤンくん？ Co to jest? Nie wiem. まだわかんない。あとものおもちゃ。なんだったヤンくんこれ？ To jest moje. Pomoże tata trochę, czy nie? Tak. わー、やーねー。嬉しい？見せて、お顔見せてヤンくん、お顔見せて。嬉しい？ Co to jest? 嬉しい？ Co to jest?